Muṅwe wa vhonkhetheni avha ndi Vho Edwin Ṅwetshana vha miṅwaha ya 17 vho phasaho ngudo dza admin nahone vha tou ḓi shuma. Vho Ṅwetshana vha khou ṱaṱisana na vha mukhantselara kha Ward 8 ine ya vha na mivhundu miṱanu. Vha ri arali masipala uyu wa vha na vhathu vho fanelaho na nḓisedzo ya tshumelo i ḓo vha nṱha. Support from my community to say, like, we're going to choose you as a councillor so that we can be able to represent, because the people have lost hope in political parties. That is exactly what is happening right now. So now I believe that I can be a better person to represent my community without expecting any return. Vhaṅwe mukala vha miṅwaha ya 72 vha na miṅwaha miṱanu yoṱhe vha tshi khou dzula nḓuni iyi i sinaho ṱhanga nga murahu vhuya havho hayani u nothani havho vunḓuni ḽa Gauteng. Vha na miṅwaha i sa vhaleiho vha kha mutevhe wa wana nnḓu dza muvhuso, fhedzi na ṋamusi vha ṱoḓi vha tshingeyo. Zwa zwino vho vhea fulufhelo ḽavho kha nkhetheni o ḓiimisaho nga eṱhe a sinaho vhuṱumani na vhuthihi na ḽihoro ḽa polotiki. Le hona jwale ke sa letile. I enlisted years ago to get an RDP house, but I'm still waiting. I sleep here, but when it rains, I have to ask for accommodation at neighbors' homes. When I see Ngwetshana campaign, I'm pleased as I know him and he knows me too. I'm hopeful that we will be able to resolve my issue. Jwale ke dutse jwalo ka kholofelo. Nga henefho tsini, tshiṅwe tshikolo tsha ndela vhana tsho ḓo kombetshedziwa u vala nga murahu ha maga o vhewaho mahoḽa nga muvhuso a u thivhela u phaḓalala ha vhulwadze ha COVID-19 nge tsha vha tshi sina maḓi o kunaho. Social workers said since there is no running water and water is needed to fight the coronavirus, I should close. I just hope that when we vote for him, we will have running water and our other challenges here will be fixed. Vhadzulapo vha ri vha ḓo bva nga vhunzhi vha ya vha khetha nga ḽa u thoma ḽa ṅwedzi u ḓaho khethoni dza mivhuso yapo.